Kardom, pini ke, hi guys, hello guys, pu aphan chote kalilo. Pini ke mane nolom kahuring sai hedi. Ili Karbi atum mane, ili personal, neli jongjong pen kethang madu pen ta kachelang selet ba kachelang un-e, kelang tun un-e lahai kethang ta. Sitame isi isi mane alam lason do mane khei alam jongsi vanglo pulote mane neli pen kachepho donoi venoi. Neli don kalinoi kalangoi, neli korte kalinoi kalangoi. Sitame isi khei pulote kheilo, khei pulote madu le sung sitame mane sentiment do. Nanglitum koson ma hala kesung hedi. Mane nanglitum aning along koson ma mane methang khei jongsi sungdetlo pulote kosonsi mane halaso sentiment ma neli ta laso thak si. Laso aphuthak si pini abangke, laso video abangke selam-iklo hedi. Alamthe abang lapulo, non ilitum mane ajat ason pen chelangdam pusitame hedi. Mane ilitum akhei ke pusitame chelang un-e, chelang un-elo. Kopine kethek kere chementor chemenjong masi hoitu itum arleng hijan mo sitame chepajutbomlo he, isi pen abangke. Lapen la-anchot ta kelang itum akhei kevirdam ke. Itum akhei kevirdam along ke non ason ason tin along talo. Non ason kedamtang PGR, VGR along tame kopine pine kachesong pen sitame apran kedam ke Karbi lilo. Hala komane a-Karbi aphan le aphu thengdak ta ho pusitame hala ta komane abang akhei lilo. Karbipi aphan konane Nagaon along achulom ta pon herherlo, haladak ta kopine kopine kosonne penlo. Bang akhei along pen apran kedam ke Karbi lilo, Karbipi atum lilo. Lason thakthaksi kecharli amen pen, ladak business amen pen. Dei, itum akhei ke itum ladak mane business amen pu sitame la business nangkeklem atum pu sitame ladak abang pen mane lapu nangdojoi ke kalilo, business ali ta, amethang business ali ta chepalongpo. Lapu mek langno no langno pen chenglok pu kachebong kachechok aren pu sitame ladak mane nangchepangtangpo yatpo ladak ireng ite nangpasotikangpo. Ako imethang asomar atum mane dak methang Karbi Anglong asomar atum si angtan charlidam pu sitame. Hala kecharli along amat pu sitame komane arideng pen ke apran ta dampo. Ba komane ke alam heihui karjun-e pen mane pupu kematha bidi jutdet aphi pen ke last decision mai pilo. Suicide ta klem abang dolo, dawai chobang cholo. Roha along ason thakthak ta cholangremlo, cholangrem pen me kailo, lata apran kedamlo. Thom ason thakthaksi mane penan case dolo ke non mena tha athepi abangke pini, tumi pini alom kahuri sai alamlo. Itum aphan ke, itum Karbi atum aphan ke kopilo. Kethandamlo pulote itum aphan ason ason ke hedi, mane amonit aphan kelang pen chini he. Mane laso amonit, mane apinso non selam non arloso non alom hala, mane Bihari aphan ta ho Nagaon along hem pen kethan tekang ke ajirpi, pini ada abia chudun-i pu ke kejuthu abangke amethang abia si chemandam ronglo he. Labang neli ke jongjong kethang problem ave, personal sitame khei alam do. Itum akhei aphan ke hedi, neli ne mek hini ta thekdunlonglo, laso arlo atum aphan ason ason ke. Mane Facebook, Instagram along puno ibang kereng longle puno. La Karbipi amohor nangtheklonglo pute mane latum ke ekdom friend ka request mane kapotai joipik tho Karbipi aphan ke. Arje penlo, isi ke amethang arje penlo, isi ke tangka maha penlo. Dei, isi ke alam akhi kedoklo. Heihui lahai dolo. Anke halatum aphansi anke itum Karbipi atum ke. Kalanglo tema Karbi atum ke asapso kechoklem chodam pen chenglok tangka maha keduri ta do, sitame arje apolon pu sitame kaprek akhei pen kacheprek ta do. Lasi methang akhei aphan ke ining isi dokdet ta lalo hedi. Kecharli nat ta methang ili Karbi atum ke asapso kepangkre ave ta dokoklo, tangka maha ta, tangka maha nat pu sitame business kachoklem pen ta bang akhei atum ke kachingthursi ke-onglo, laso ajoine si tangka maha ta dolo, laso ajoine abangke itum Karbi atum abangke opposite abangke kachoklemdun selet, kachodamdun selet, job aphan cholang dingdang lalo isi abangke. Lasi lahai tangka maha kave ta isi along ke methang arje. Arje ta halatum ke bang akhei atum ke arje ta kelok arje ta kelo bang akhei ke hokvai atenglo he, puvoiphit sitame halatum aphansi arje mepik pupo dunpo. Tame Karbipi akhei, Karbipi atum aning kedok a-style belek, mane bang akhei atum si asabak pu nangkachongthu. Mane itum aphan ke hedi Karbi atum aphan ke he, mane arta le cheman cheman pu sitame a-brain abangke aso lang, osomar hoi a-system a-brain lang latum ke puja si mane latum ke kaita. Mane nangkehok hok. Tar mane alam abang lasonlo hedi, non si pini ajat alam nangchingki pu sitame mane nangkechongthui, nangkepine, nangkachobai, mane kopine blackmailing a-system, mane lason a-system si kaita latum ke ajat alam akhi le ningje ta laso system. Chongthui nang laso alam ningjelo pute pisi nangthak ma. Lason ajat jo. Sitame itum abangke lahai abang chini bang nangkitanglo, bang nangputanglo pute nangrotanglo pulote, oh, ahoklo lahai nangpu. Arje mesen apin lason. Lason do he. Lasi ajat ajat pen langdam pu sitame mane katherak nang ta itum, kesung nang ta itum. Lasi lahai abangke methang mata chematha ning he. Koson sonsi itum kesuli puma itum aphan ke Karbipi atum aphan abangke isi alam lo dei, neli mane karjulong alam he. Mane ingno sing keningjelo neli ke ardet ta ardet tete lo neli ke. Mane hedi bang akhei atum he. Mane la-an lo jo Karbipi atum aphan hedi mane Karbi Anglong aso pu mane Axomiya alam si Karbi Anglong aso jitia aro Karbi ছোৱালীটো বুঢ়ী হ'লেও ল'ম tho. Tar mane Karbipi atum aphan ke hedi mane akesarpi sitame enji. Tar mane lahai kopilo. Mane itum ke non isi alam ke non ke itum ke ST, ST pu hang do along ke constitutional right along sitame dolo. Lasi lahai apot chelang amlo pute bang ke kethek kere dokok mati ta. Pini penap itum ke-ongdung asong atum ke lahai abi aphuthak si chepangthang ponbomlo mati, lasi lahai atum chini. Lasi non abang ke latum ke itum le okhi ba inglong arlok le dam pu sitame itum ta isi sikar kuri damlo pute isi aim do mati. Okhi aphan apji pute konatsi longpo. Kuru arum tong apdam neng ma. Mate hanthar arong do, hanthar arong kedo, ma hanthar kedo athe arum tong asai, okhi bonghom aphan tong apdam neng ma. Mane lason asikar do mati ho, okhi bonghom pulote hanthar athe do kaprek kaprek kecho jitu niki kecho athor kedo ahormu alongsi mane halahai amarat mareng pi sitame dem thik thak lason thaklo si. Okhi le apji pute kuru arum kuru athe ke athe thupik. Thik lason thaksi. Laso mane athe kethulo alam abang ke, non abang ke. Non jongsi Karbipi aphan enlo pulote, ladak ke kopilo isi abang ke latum ta political power ta nanglongdunpo ladak. Political power ta do nanglongdunlo. Mane lake endet pu pule en-edet sitame non ta political power ke dolo lake chethan joklo le. Lapen hala longle phelang, longle phelang abang ke itum tribal hejan kechido kechi-en abang ke hala ke belek alam hedi. Itum ladak ke itum niki Bhumiputro thop pini lahai abang ke ladak itum masi hedi le he. Sitame non son son angtan ke bang Bengali, Bihari tho, konane Punjabi tho, konane Marwari tho. Lahai hui itum aphan kedo ke lake isi longle phelang apower mane lake nangkar-idunlo mane. Arloso jongsi entanglo pute komatsi puhai lang mati ahem ari atum asor atum ta. Pichoi langdun tang apor ke. Non ke pura ta le avelo non ke. Non ke thangsi non ke pichoi po puchot ta. Jo lason alam do mati itum Karbi akhei atum ke. Non ke jahit tame duntanglo duntanglo. Ke laso duntanglo duntanglo pu alam ke non ke nangli ta chevar-nelo, neli ta chevar-nelo. Ladak ke pijo, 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 pijo pen ke nangli ta langselet, dingkai dingpi langselet imdi, mane kesung keboi dopo halaso ahut nangrapdun palak palak lote, oh, pa lo. Kesung ahut nangkerap nangkeraplo pu ili apor ke ili Karbi atum sitame cherap thekthe je apor, kecherapdun thekthe apor dokok ta dodo sita laso ahutlo pute hala poning chingsampo. Bare chok tanglo ke. Ke methang arleng atum ke lahai halaso amen men kini ta halatum chechini je longle mo keder keder sitame lahai constitutional right do. Lake mo itum mo keder keder ahut sitame mo lahai jongsi pine halatum longle phelang amen pen pine pina investigation do te alangtum sungkrung di. Arloso amen pen le enlo pulote laso akur ke arloso chelarlelo mati akur ke. Lake Karbipi lo, lake dak Karbi Anglong masi amang thek. Lasi latum abang ke nam pilo, latum amen pen longle nampo business, nam pine, ingpupo heihui dolo lasi. Lahai hedi mane itum kachiri duneng dopik lasi itum abang ke mane Karbipi atum abang ke lason ho mane asap bak bangkhe atum bangkhe pinso asap, asap bak mane arje kimi hoi pinso mane asap su pu kachongkhen si kenang mane pu choro cha si kenang. Mane men men pu chepharle phak titi mane. Lasi lason ma nangne le he. Lasi kisuman do itum akhei kevir damji angdeng ta hedi okol mane lahai mane non ma matha mloptik ason tin le chethan dam nang puta ason tin along ta mane itum ke mane hedi kaprek ke emethang alongri jongsi emethang si kesung nang ason tin, ason tin mane. Mane monit ami atakam chokle monit bang her herpo lata dak nangpasung tekang lipo. Amek langno amek chepalangno tekangpo. Mane aphan theng tekangpo. Konani tekangpo. Anke ladak nangdoklong atum pu sitame konani nang, pine, pu alam charbo sai sai pu ta Karbi aphan aphu theng dak. Nangpak pen chor at to. Hala pu arloso aphan ta lason nangthak lo. Jo lasi lason a-problem dopik dopiklo itum hedi lasi. Itum ke non kematha ke arloso atum prek prek pinso atum prek lo pini penap ke. Athe angton alam ta kechinine atum ke kavelo. Pirthe pitong sulima, pitong sulima. Ajamana si belek pilo mati di. Lasi itum ke kachinidun nangke dopik. Itum abang ke lasi pu alam lo. Khei sentiment ke madu ta do. A-sentiment do chote chokche. Arloso atum ta sungkrung pulote kesungdun nang komatlo. Arloso atum le sungkrung pulote kesungdun ke a-family pen Karbi arat atum lo. Kechengsi a-family atum abang alam chelongpo, ajat heihui pini po. Laso alam ke anke public pini penap ke social media along lahai apor anke kerap nang pulote halatum ta jongjong di un-edetji. Lasi anke non public along vanpo. Anke public along vanlo pulote anke laso ahormu abang ke nangli ta chinipo, neli ta chinipo. Khei sentiment ke badu ta dolo. Lasi hedi lahai apot ta la arloso atum abang ta mane emena aphan mane asapso pu langmesenlo pu ta bang khei ason neta pu amat bang khei pinso longdunji chokche. Lason ta, lason ta chokche, lason ta kelangme kelangmepik nangpo itum ke laso kelangme pen ta Miss World ta vanangpo, Miss India ta vanangpo, Miss North East ta vanangpo. Laso arje kelangme le bang khei aphan chehodai kok ba haladak bang khei aphan, bang khei akhei along dunthujui pu bang chokchelo lason abang ke. Lasi methang ke chelang ni. Itum ason son kedunjui ke lake, mane pinso atum a-case abang le belek le, pinso atum abang ke vandet pu sitame lake mane laphan kesiksak tam te kali he. Dui kesiksak dui, kisuman arloso atum bang khei arloso atum ta nangdunpo mane pinso atum mane kehai un-e atum do mati, arloso adeng chepondet titi. Arloso abang ke mane lake ong-e he lason ke, puvoiphit sitame pini penap ke methang Karbi Anglong lo pute bang nangdonoi nangdodi atum noi sitame ke-ongdung atum ke Karbi atum adeng si nangridim atum ti labang pudam thai be. Setame la bang khei along jongsi arloso atum idun lote main ke a-traditional ke chepakak ke latum ta isi ke arloso atum. Lasi chiri neng ilitum hedi, lahai abang kosonson ma itum non pirthe kesuli boi ta chinidun ni. Nonke itum ke bang longle dunjui ta lake kereng mesen kalilo, kemesen alam lo lake khei isi. Mo pen ta neli pulo mati khei an patherak lasi bang khei alam mo pen pulo mati neli. Lasi ithe vet lam si ningje len ko. Karbi Anglong aso jiti aro Karbi Anglong aso jiti aro Karbi suali tu buri hole lom thong. Anke pisi pulang. Matha ikrai tha nanglitum aso alam ma.